thilgil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu hai khat sunga mitphet kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithouva um ding ahi, chule eiho ikikhel dingu ahi, ti vaihom la hin sahpeh te. Hiche dungjui Pathen thutep dungjuiyin tuni hin Pakai lhacha Upa Doulumang Chongloi hin Pa le Chapa le Lhagao Theng mina leiset chang dinga, hiche nga hin Doungel hi Pa le Chapa le Lhagao Theng mina kavui le hitai. Pathen loupina chang tahen. Amen. Pathen henga taona. Hallelujah, loupi pen ka Pau ka Pathen u. Mihem thimang hela, nangma tonsot gam jong lo thei talou dinga thinan ka chung uva vai alo nunga, ka Pakai Jesu Christa nangman thina gal jousoh a thou. Loupina Pathen chang tahen. Athu kisun nga ngai tau hite. Ngailut het jingna, ka ngaitah ka inneipi, Lulun Ngalhing Doungel, kum 1962 a kona kum 2026, kum 64. Nisim 15 lha 7 kum 1962 kumin ana pengin, kum 1982 kumin kana kicheng lhonin, Pathen phattheiboh chapa thum le chanu khat kahing lhonin, kum 44 sung nupa hinkho kaman jing lai lhonin, atahsa chunga natna gihsatah in vai ahin homin, dam ding deinan muntina theichana akijen jing lajin damdoh jou talouvin nisim 28 lha 3 kum 2026 nijan 10 choma chonung donin insung mi le houbung mi angaicheng dalhan, nat kisei kit louna Pakaiyin agonpehna mun jonin ache masatai. Songphu ni, tarik 29 lha 3 kum 2026, amun Songpijang, kin bola Reverend Daniel H. Thouvum, Songphuna Upa le Lun Doungel le a insung mite. Ni chan geiya eipui uva, nangma nahi jeh in namin theng kathangvah uvin ahi.